Dulu KKL di Palang di Kalom itu. Ai, dorang banyak bawa parang, bawa panah baru. Sore-sore itu. Terus KKL cerita-cerita begini. Baru dorang minta rokok, minta pinang to, KKL kasih. Setelah itu KKL bilang, "Saya ini Nigo punya teman." Dorang bilang, "Ai, sudah, ko jalan." Dorang langsung takut. Sebut Nigo pu nama ini. Iya, iya, iya. Itu teman-teman saya. Pahlawan kita ini, Nigo. Jadi, dong bilang, "Ai." Dong bilang, "Ai, Nigo itu bahaya, pe." Berarti kalau kita sebut, contohnya mereka ada parang jadi, berarti kalau kita sebut Nigo pu nama, oh, langsung gitu. Karena Nigo Mereka anggap itu saudaranya Nigo gitu. Karena Nigo kan baik. Di Kalom itu, "Oh, Nigo yang biasa ojek itu," saya bilang, "Iyo." Itu saya ini. Berarti nanti kalau sa ke dari Ilu ke Mulia nanti dong palang sana nanti sa bilang begitu, ya. Iyo, ko harus bilang, "Lah, saya Nigo punya adik." Iya, saya bilang begitu nanti. Sa Nigo punya adik, biar sa bisa jalan dengan aman tuh. Sa takut dengan palang-palang itu. Bisa jadi motor, nanti sa pu motor kena parang lagi. Baru dorang taruh kayu to, kasih berdiri kayu, dua kayu itu. Satu dorang selip uang 50.000, terus yang satu itu dorang selip uang 100.000. Jadi tinggal ko pilih yang biru apa yang daun merah ini. Jadi kan, KKL bilang, "Aduh, kaka, adik ini tidak bawa uang, ada pinang sedikit sama anggur kupu ini dua." "Eh, sudah, tidak apa-apa. Ah, ko jalan jauh baru tidak bawa u ini bagaimana?" Saya bilang, "Yo, bawa u, tapi kita tadi pakai beli makan di Ilu, jadi u habis." Pas sebut kaka Nigo pu nama itu langsung. Nah, sudah, cepat ko jalan, hati-hati. Hujan-hujan ini, uang banyak yang ini di jalan, jadi. Uang banyak. Mata ini. Ngantuk, mata tajam sekali, tajam sekali. Iya, par mata keranjang. Oh, itu adik kelasnya aku itu, temannya Talion. Yang satu kelas, siapa? Yang SMP siapa? Yanto, toh? Yanto sendiri. Yanto. Sama ada KKL punya ponakan itu. Ponakan itu kayaknya dia udah lulus, apa, masih lulus. Iya. Ini dia sudah lulus. Satu angkatan sama ini, si Talion. Oh, iya, iya. Dia bilang, "Ai, Om, ada sa punya teman." Mangga manis sekali. Di mana? Oh, mangga. Oh, iya. Wah, waduh. Manis banget. Manis sekali ini mangga. Ini apa lagi ini? Oh, di situ ya. Mangga dapat nih. Mangga. 180 kilometer. Ini lagi pada main. Berarti ini tidak nonton, tidak pergi nonton ini, Munggi? Ini, nanti nonton, nggak tahu. Iya. Tidak pergi, ya, istirahat saja. Aduh. Ujian. Ini Yundi sembunyi-sembunyi terus di belakang kaka Niko ini. Bukan, panas ini. Ah. Alah, panas. Iya. Saya nggak panas. Sini panas. Dia takut diganggu lagi toh sama KKL, makanya dia sembunyi-sembunyi terus. Tidak tahu. Ya, penyakit. Iya, toh. Ah, ibu itu. Kak. Nanti ini. Nanti ibunya siapa tuh? Kan ibunya siapa tuh? Makanya dia bilang ibunya siapa. Gitu. Di layur lagi. Mau bawa ke Mulia tuh. Ah, jadi kepala untuk yang Tingginambut punya kasih turun tiga. Kasih turun. Tapi nggak jadi. Mereka udah kasih turun, tapi nggak jadi. Ah, polisi datang. Polisi datang. Bawa ke pos polisi. Pos polisi yang di Tingginambut. Itu kapan? Kemarin aku nonton. Di YouTube. Ulakai Tingginambut. Oh. Berarti nanti motor taruh di distrik, kantor distrik. Yo, berarti Kaka Loli harus belajar bawa motor. Kaka Loli kan Pol PP. Tapi udah tua. Nggak bisa lah. Iya. Yang penting tahu bawa. Mending anak muda itu aja. Kan bapak 20 Pol PP juga toh? Bapak 20 siapa itu? Yang bapaknya siapa itu? Bapak Moro aja bawa motor. Iya kan, Bapak Moro kan bukan Pol PP. Motornya langsung. Motor apa? Elek. Biasa ojek-ojek itu. Oh, motor kecil. Motor kecil itu. Jupiter kayak gitu. Iya, iya, Jupiter kayak gitu. Repsol. Ah, berarti Kaka Wali Angga kuah kosong berarti tidak dapat. Ya, mungkin di bawah kemulia didata dulu toh, baru dibagi. Dibagi rata tuh nggak ini, kalau yang nggak dapat pasti ngamuk. Nah, iya. Itu nanti baku perang. Mereka kasih turun, dikasih orang lain ya mereka. Iya. Ada masalah itu. Orang langsung mulia sama dinamit. Tidak lah. Sama pemerintah. Kejam.